Ok, musiɓɓe an wonɓe landaarude, no anndirɗon non, hannde tulla rappela fii o camp Kindiya e direct mon mo gaynde ɗen on ɗo jooni. Ay, mi haalanii on nder ton no jiiɓondiri, e no jiiɓondiri moƴƴa moƴƴa non, moƴƴa moƴƴa. Donc, voilà, je vois que vous êtes nombreux déjà. E lan ari taw anndintingol on ko fewndi kon ka maison centrale. Hiɗon anndi commandant Ali, c'est un commandant très fort. Mo tawa e nanguɓe ɓen Alpha Condé. Ɓawto ɗum ɗon non ko feƴƴi, kanko commandant Ali, ay ɓe anndi puissance makko on, ɓe nanguno mo, ɓe naɓi mo, ɓe sokki ka maison centrale, ɗum waɗi jooni telen 7 mois. Haray non hannde e nder jemma on, haray ka ɓe miijitii ton haa, parce que mi anndintinni on, hannde ɓe arno ɓe ƴetti o camp Alpha Yaya en otage. J'ai mis alerte, donc mi haali kadi haa mi précise ko camp hombo wawata déstabilisude e Mamadi Doumbouya ka capitale Conakry. J'avais précis. E nder ɗum ɗon non, e réunion d'urgence ji wonɗi ɗin feƴƴude. Haray non ka humpitiɗen ɗo ni, à l'instant T, haray ɓe libéri kanko commandant Ali e équipe makko ko ɓe sokunoo kon. Kanko Mamadi Doumbouya, haray o jonni autorisation yo on ɗon accite. Haray non e nder ko libéra kon, kadi wanaa ka capitale Conakry ɓe woni mo accude de. Destination makko nini ni ko ka camp Kindiya. Donc, e nder ɗi piiji ɗo, kala ko waɗi hannde no woodi sabu. Yaadu makko ndun ɗon Kindiya, soi-disant, mais les gens qui m'ont informé, haray kanko commandant Ali, ɓe naɓay mo ton pour l'instant T. Ko honɗum ɓe naɓirta mo ton? Ko ɗum ɗon jooni humpaɗen. Ko soit, ha, ɓe faala mo elmingol, a, ɓe faala mo waɗugol ka canton, a, o faala wonugol, ɓe faala mo waɗugol chef ka canton. Mamadi Doumbouya faala mo préparde pour une mission impossible. Haray ko ɗum ɗon woni ko habbitiɗen. Haray non, e toute personne qui ne veut pas, c'est-à-dire, on anndi ɓe ƴettude ni, c'est-à-dire, il prend beaucoup de militaires en huis clos, ɓe transféra ɓe nokkeeli, tawata yimɓe ɓen humpitaaki fii muɗum. Et ils ont pris beaucoup de sous-officiers, hara ɓen ɗon no naɓa ni e kanji no ƴetta en otage. Il y a plusieurs aussi de soldats, et les chefs de rang, tawata ƴettaama, emplaçaama e nokkeeli, tawata yimɓe ɓen anndaa fii maɓɓe. Kono commandant Ali déjà, kono men yewtirayno ni fii Mamadi Doumbouya, ko non men yewtirta fii makko. Ay ɗon anndi commandant Ali mo tawa, sa nani libérateur, sa nani le vrai libérateur, ko kanko commandant Ali. Donc, ko hoore ko ɓe soki mo kon, ko e hoore tooñe, ko e hoore fenaande. Donc, c'était obligatoire de le libérer parce que c'est un jeune soldat très fort. Haray ɗen waɗani mo soutien, hiɗen waɗi mo big up. Commandant Ali, toute une personne qui m'aime, kala ka yiɗa mo, teddin mo, respecta mo, c'est un soldat. Donc, voilà. E haray ko anndintingol on ɗum ɗon, il vient d'être libéré. E no mi naniri non, haray kadi ɓe faalaama mo naɓude ka camp Kindiya. Ay ɓe itti mo ka maison centrale, destination on ko naɓugol mo ka camp Kindiya.